My people, our beautiful Queen May, wey we know as the Smiley Queen, una know say this woman, anybody wey she meet, in fact, she be blessing to all of them. Right now, now she come meet this beautiful couple. Una dey see her, even the couple sef come even dey dance up Azonto. No be small thing, no. And this May Edochie, she's really fun to be with. Na really business person na she be. Everything na she dey do well. See the way sef she dey smile, dey dance on top of the business wey she dey sell. This one no be small thing, no. My people, I salute all of una according to the time. Bigger, bigger love for all of una. Abeg, make una carry joko, make una carry chair, make una come hear tori o. Na our May dey on board o. Why people no go carry heart attack on top of Queen May matter? May your union be blessed forever. No be small thing. Queen, you should tell us your surname so that I personally will be addressing you with that. This Edochie name makes me remember you, which I don't like remembering. My people, no be small thing. A lot of people sef don begin dey swagger. They don dey vex o on top of that Edochie name. Say May comot that name, put am for one corner. Hey, this thing no be small thing. People no wan take chances o on top of Edochie. They say who Edochie don help, who yo that name don help, who the name sabi. Say e no sabi person like Queen May. Omo, dust am, baby. No be small thing. Beautiful video, watch a million times already. More wings, sweetheart. I tell una say when una jam Queen May comment section, una go know say something dey happen for there. Something dey shele for there. Our mama Rita, the mama wey e sabi, the mother in-law, come begin dey raise cap, dey clap hands for the beautiful Queen May as a business seller. Una know say even before Queen May start this her own product, Queen May na very business galore tackle woman. Una know say na everything sef she dey put hand. To that extent, na im make im own father-in-law, na ex we go call am like this, my people. My people, if I miss am or I no get am in the correct way, make una still write am for the comment section whether na ex father-in-law go come kukuma give am. Na im make e come up, come talk say, una see this woman so, maybe we never know am finish. The remaining potentials wey she get, the things wey she sabi, e say she na computer wizard o. Hey, when people come hear that one, people come dey say, hey, that mean this woman just get a lot of skills wey dem be dey hide for under bed before. Na im God say, no, no, you can't hide that skills. You need to come use am o. I am smiling alone. This one no reach to smile. When you dey see the elevant queen, in fact, the gracious queen, which sweet name, abeg, make una drop am for there for the comment section. Hey, indeed, rejection can be promotion. Na see wetin I talk. Say the person wey dem say make dem wan frustrate the enemy for, at the end of the day, na the person sef come dey even dey shine pass who come dey galavant for the social media side. To something better, I am personally encouraged. May dey tell all the women out there. In fact, women wey don fed up for life before. Women wey think say they cannot do it, they cannot make it. They depend on one person. E don come let them know say no time to take check time o. You have to come up with something. Tell yourself, tell the spirit man say you go fit do am. May they never encounter with a woman like Judy. And Judy family in their marriage, that name sef na something dem dey call hold up, go slow. Who dey find that kind name? People dey see that name dey piari, dem dey run, dem no wan even hear that name. Queen, you should have been the queen we've known before. E don tey wey we know this Queen May, my people, now. Just that one man, skelebe man, come begin dey hide her talent, come begin dey hide her potentials wey she get. E no wan let us know say the woman wey im dey carry dey go is full of a lot of grace, is full of a lot of inside wey she bring, so wey she go develop to people and people go begin dey admire am. My face full of smile. If you wan smile, abeg come meet Queen May, make e teach you how to smile. If you no sabi o, make e come teach you. A lot of people come dey wish this beautiful couple, make una just dey see like this on my screen, happy wedding anniversary. E no dey easy. Queen May no care say im get issue or one or two things come happen to am. Make e no see beautiful couple, make e no appreciate them. She no get time to check time. Make una see the woman, na classic woman. Use someone with steam spray hair to demonstrate it. Omo, is it beauty for us? Na who get this beauty? More wins, Queen May. More enlargement in your business, even in your promotion. Una know say this woman, a lot of promotion e dey come her way, different one. Na im make celebrities from different angle dem dey run kitikiti, dem come dey run katakata, dey follow our beautiful Queen May because of wetin she carry, grace. My people, this one so wey I see so, when person come say e na Judas Iscariot o, e come begin dey beg Queen May make e abeg o, make e forgive am, say wetin Yul Edochie don do, say e too plenty, say the betray e too much, say make e abeg find place make e take forgive am. Wait o, this person so, na who send you? You send yourself abi na person send you? Nothing wey person no go hear, nothing wey person no go see. This one wey you dey talk so, make Yul Edochie, make e no dey send people indirectly to Queen May or begin dey do hide dey beg Queen May. Come out in plain, beg this woman, because when you announce your second wife, you come out, you announce am for. As me Magu Magu dey watch the video, hey, I just dey laugh, dey scatter myself for ground o. So interesting and fun to watch. Abeg, my people, see this video so, if you never go watch am, go watch am o. Abeg, if you dey support our beautiful Queen May, you be fans of our beautiful Queen May, and you love better thing, because me, I love better thing, make you run kirikiri, make you run karakara, make you go grab the copy as e don dey hot before the thing dey cool down. Hey, beautiful Queen May with skills, everything dey your side. I salute you o. A lot of people begin dey salute our Queen May from different parts of the world. E dey easy when people come love Queen May like this for Naija, abroad, obodo oyibo, in fact, everywhere. Why some people now begin dey say, who dey do this one? Na God dey do am now, na him dey inside, no other thing. My people, make una drop una comment jare for our beautiful Queen May. I dey there to dey answer.